Jo, pini ke laso chu lang noi, foreigner chu jo. Hello everyone, kardom, lapen welcome back to my another new vlog. So pini abang ke angkangsam sa kejun aphan hedi jo, thengthe si o jo, la thengthe si selam ponpo, limu lapen birik, ingti la-an hedi, lasi nangtum nangla dun de, la hu hekpo nang, achu hedi akang duk ne kang kang no ne. Achu abang lang pon akang duk ne kang tang de. Pada abang ke hedi, hala abang ke ki-up si, ki-up si selam ponlo lapen non abang ke ki-up kanu kiphi si selam ponji hedi. Achu de, achu de, achu de. Aduh, aduh. Aduh, aduh, ha? Achu de, achu de. Wah. Apa lagi, apa lagi? Achu ta ekdom foreigner atum achu ason jodi. Jo, pini ke laso chu lang noi, foreigner chu jo. Jo, lang noi, foreigner chu, foreigner chu kali de, lake thengthe chu jo. Lahai la thengthe jo. Si la bagi tong na sai, athengthe abang hedi achu ingdukpik amang jo. Lasi pini ke, lasi selam ponpo angkangsam sa jun aphan. Pen serso atum aning dok ini dok de ne de. Ki-up abang ke aning dok o he. Lason abang aning dok ini dok de ne. Thangthe abang hedi ingduk hoi lang mati di, amatsi ekdom kiphi abang men daprang ajalo jo. Ingbop tettet lo, arki ta nangtum arjulong-i mati di. So, non abang ke ekdom kiphi ponloklo jo, angnim ta nempupik le hedi. So, non finally kiphi abang ke tang-etlo, lapen non abang ke dak kipidunji a-process abangsi neli nangliphan nangche-share pon-ikpo, lake limu. Nanglitum lason chochelang pulote lason selam-ik tha de. La hedi, limu, ingti, birik hedi ladak hi nangpo, ekdom chomepiklo. Lasi lason abang selam pon tha. Neli ta first time hedi kecho, net along theklonglo amatsi langlo, anke neli selam ponlo. Ekdom kechome soma. So nanglitum ta selam pon-ik tha. Batai si bak cholo pulote di nanglitum ta lason choselam thur po mane kechome hedi. Lasi ingti ke-ik le do asonte la ong, abisi onglo hedi kechomeji, so neli along ba ingti ke-ik ba avedetlo jo. Amat la ingti kelok abangsi piponlo. Anke limu hiponlo, birik adu piponlo. Kechome. Lasi non abang ke la do-an ta patip thai lang ho. Lasi non abang ke ingti birik ta patip thailo, lapen ako limu asapso pidun thulang pulo hedi, lasi limu abang ako kesor dun thulo. Anke la ingti birik hedi lapu pache-mix pame nangpo amatsi ako la limu pen hedi lapu koi thu-etlo. Anke thor bobo pu mati di, ekdom chomepik ano pen jo lang non. Ahu pen jat pen lo labang ke stick ason hedi. Iri aketer dojok plotlo lang non jo. Ikrikra mane athengthe abang kangduk lang mati di. Ekdom birik ta dolo, one side ke birik dolo, one side birik ave la. Angkur than pachui pu ma hedi. So, ne try lang. Kechome. Lake. Basam, basam.